Stiekelswienkookjes. Un dat sünd de Todaten, de ji dorto bruken: 100 Gramm Zucker, 200 Gramm kool Botter, 300 Gramm Dinkelmehl, 200 Gramm Schokolaad, 50 Gramm Schokostreusel, een Prise Solt, een bietje Vanillezucker un natürlich en Mixer un en Kumm. Toeerst de Zucker in de Kumm, denn de Botter. De Zucker mit de Botter verröhren, denn dat Mehl togeven, tosamen mit de Vanillezucker un dat Solt, un to en moien Deeg verarbeiden. Natürlich ok dat Proberen neet vergeten. De Mürbedeeg för minnestens 30 Minüten koolt stellen, denn ut de Deeg lüttje Kugels rullen, op en Backblech leggen un lüttje Snuten för de Stiekelswienen förmen. De Stiekelswienen för zirka 12 Minüten bi 175 Graad backen. De Stiekelswienen heel un dall ofköhlen laten. Denn de Schokolaad smelten un de Rügg van de Stiekelswienen mit de smulten Schokolaad bestrieken. Mit de smulten Schokolaad kannst du ok al en Snuut maken. Nu de Rügg van dat Stiekelswien in de Schokostreusels wälzen. To'n Sluss mit Zuckerschrift Ogen un Nöös malen.